YTF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Joto no yakung tisawi khulumbai, khulumbai. Bangladeshi! Bangladeshi! Bangladeshi, go back! Go back, go back! Bangladeshi, go back! Go back! নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, আরে নইলে বিক্ষোভ। অবৈধভাবে যারা বাংলাদেশ থেকে এসে তাদেরকে দেশ থেকে তাড়িয়ে দিতে হবে। Bangladeshi, go back! Illegal migrants, go back! Bangladeshi, go back! Illegal migrants, go back! Bangladesh থেকে যারা অবৈধভাবে এসেছে তাদেরকে অতি সত্বর তাড়িয়ে দিতে হবে। অবৈধভাবে যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছে তাদেরকে অতি সত্বর তাড়িয়ে দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, নইলে বিক্ষোভ, নইলে মিছিল, নইলে আন্দোলন। বাকি সবাই তো আমার তো আপনার সঙ্গে পরিচয়। হ্যাঁ, এটা পরিচয় করাই দিই। স্টেটের মধ্যে যে দুটো পার্সেন্ট কিছু রাজ্যে এমন কিছু এরকম কিন্তু আমরা নেই, দেখা যায়নি। অনেক কিছু এখানে ইনস্ট্রাকশন। তবুও আপনাকে আমরা এটা বলবো, আপনার subdivision. Hambai, chini media rokno tini, tini chini Jirania subdivision no, chini Tipra Mothani wngwi je illegal migrant no twiwi, illegal migrant rokno push back khainani bagwi, tai detect khainani bagwi, tai o jaga o detention camp o danani bagwi no tini chwng Jirania subdivision o through SDM, manoniya mukhyamantri thani chini kaisa memorandum submit khailaikha. Oro phai manjakha chini borom gwnang Honorable MDC tongo, tei TTADC ni chairman tongo, tei TTADC haphangni CM tongo, tei chini joto YTF ni sikla rok tongo, chini takhuk Jiten tongo, district president YTF ni, tei TWF ni president phai sokpaikha, orono belai hambai yapharo, chairman phai sokpaikha. Actually, tini chwng ma sao abono Tripura rajyo o je phatar hani hai khaiwi je Government of India ni hai khe Ministry of Home Affairs ni je notification manmani yagulo bo emon kuno utsaho nukjakya je Tripura rajyo o refugee rokno ba illegal migrants rokno romnani bagwi emon uddog nukya. Amoni bagwino tini jaga jaga o chwng joto Tipra Mothani leader rok, Tipra Mothani joto warrior rok, Bubagrani netritwe jara Bubagrano hamjaknai borok rok, ja illegal migrant against tongnai rok, tini chwng jaga jaga thangwi bikhub ma phunugo, deputation ma rio, kaisa uddesyo wngkha obo wngkha phatar ha Assam jaga o, Assam hai jaga o kebo deputation na nangya, Gujarat o kebo deputation na nangya, Maharashtra o kebo deputation na nangya, ba Tripura tini tangwi deputation ma ri hwnkhe Tripura rajyo obo totally nok jotono se illegal migrant sorkar hai se. Obono chwng asai maya, even chwng oboni bagwino ma sao, rajyoni mukhyamantri hintu central government bo chwng memorandum yapharna ko rohornai ko, jeta o jaga o borokno twi chini kunu aswk bo kwrwi, chwng nangkhe central government chwngno task force toiri ma khainai, central government oro force ma rohornai, oroni kaisa kaisa nagorik ni voter ID check ma khainai, document check ma khainai, oro kwbangma jaga o fake document wngwi tongo. O fake document bo chwng identify khaiwi sabo Bangladeshi tong, sabo Burmi, tamni khoni tong, Myanmar ni tong, obo kintu chwng check ma khainai. Omoni bagwino tini chini andolon ebong tini chini je memorandum, obono tini jono bikhub, omoni bagwino tini chwng joto jaga o thangwi deputation rima tongo. Hai khe to chwng nani nangya. Joto jaga o no tini Government of India 19 jeta 19 tarik May o je notification rohormani yagulo. Notification rimani yagulo chwng tamo deputation khaina kwlai ba sana thangkhe Government of India rohorkha. Karon Tripura rajyo se emon temon kuno chwng tabuk porjonto kaisa detection camp nukjakya kho. Tabuk porjonto chini asol je illegal migrants rok mapso romjakha kuno report kwrwi kho, chwng tini SDM o swngkha. Jeni subdivision matro khoroksa simi se o jaga o tamni bono complaint mani borok ekmatro tabuk court o rohorjak. Chwng saimano o jaga o illegal migrants kwbangma tongo, but identify khaina thangwi bono cooperation chwng se kwrwi. Ang bagwi chini Bubagra miya saklai rikha, chini kaisa helpline khuloknai, o helpline o chwng jeta sondeho, je area o colony tongo, je sondeho tongo, oborokno chwng naitugwi karjaknai bagwi chwng helpline khlai. Tini sana thangkhe maso, Agartala hai tini chini Abhaynagar hai jagao dalang kusma kusma tangwi rikha jara phatar hani phainai rok. So kunu action najakya tini. Abhaynagar duita tangjak kha, kwbangma jaga tangjagwi tongo am hai. Oborokno chwng kunu dino phano chwng tolerate khaimaya, obo sorkar jekon podokkhep manai, on bagwi chwng tini jaga jaga thani deputation rima. Borokni biswas bwskango bubagra tai waisa ADC o kiphilwi phainai, ADC o tai waisa bubagrani netritwe ADC prashason wngnai, mo kwcharo bo ontoto separate Tipraland maya phano more power, money power, more department, land power, police ni khomota manwi bwskangni 2028 wngya khaiba 2029 jodi Bharat Sarkar Nirbachon Commission ভারতে একই সঙ্গে লোকসভা এবং বিধানসভা নির্বাচন যদি করতে যায়, তাহলে হয় 2029 নির্বাচন নাই, 2028 কিংবা 2029টি বিধানসভা চংমারিব। 2023 যেমন 13 জন Tipra Mothani MLA mahai, bini dui gun wngwi 26 jona MLA chwng rohornai, erpore khai bubagrani yagra yago Tripurani khomota. Obo sombhob. It is possible.